Dí gríomh chéine agus just písa anna bheogann seo mar bhhalam ólas a roinnt liv a daimsigh mé inmh tá mise agus an chlán I dloch na Coillte agus de réir leabhar dar bennim Sacred Ireland le fíor-mhíniú Cloch na Coillte de cap mé riamh an tanam Cloch na Coillte nó Clona Coillte as béarla gur chiall sé Cloch na Coillte agus an iver olra den tiisiil gineadach de chiall a bhí I gceist nó faoiseach nó mar sinnde ach dúirt sé náí hééis sin atá I gceist de réir seanachas na háite ach Cloch na Coillte agus tagann sé ón mríthair cuil agus brithe a churthach míhuimhnas éon am an sin ach déanann tú cuile nuair a dhéanann tú bológ as gawa firean. So fágin mé mar sin é ach Cloch na Coillte an sin cílíonn sé cloch is dócha ar an ninech trá an rud sin agus tagann sé ón gciorcal clocha seo Teampall Brianaid agus taispáin mé an ciorcal seo díobh inis. De réir dealrah de bhí néad loch ina seasamh sa ciorcal seo trád a raibh cé nach bhfuil ach ceithre cín ina seasamh sa lántá nuamh. I lár an ciorcal tá cloch a bháin grian chlocha agus a rís de réir an seanachas is I seo an chloch as a bhfuil baile Cloch na Coillte anamnathe. De sunstone as béarla a thugtar ach anna cheans go dagann sé sin ón ngaileann grianchloch. Táid ard go maith in áíire b'éidir sé tríthe tá mé féin sé tríthe in arda agus tá an cloch seo tá sin níos arda ná mé féin agus an cloch mór téigeartha seo tá sé mar an ggéine níos arda ná mé féin. Tá mothúcháin sean leis an áit seo caithfidh mé admháil is ciorcal an-seasmhach agus an cloch sin ina lí. Mar sin is é sin an ciorcal clocha an seo Teampall Brianaid Teampall Brianaid as béarla agus de réir an teanachas as a bhfuil Cloch na Coillte anamnathe.